Chodźcie, poprowadzę was po mojej Polsce. Podajcie mi rękę, abyście się nie bali. Bierzcie i nasłuchujcie, bo to wszystko mówi. Idź i uważaj, nie depcz tu niczego. Potem moja ojczyzna wiekowa, żrąca w starości nad mogiłą synów. A czasem ta ziemia jest jako niemowlę. Bezradne, wodzie oczami za matką, to znów dziewczyną jest piękną, wspaniałą. Wiatr włosy jej rozwiewa, słońce ją obala. Tylekroć razy w grobie, tylekroć w kołysce. Już tyle razy biała i znowu czerwona. Jest ona pieśnią, ona jest modlitwą. Jest krzyżem mogił, jest sercem ludu. Chodźcie, poprowadzę was, zobaczcie moją Polskę. Chodźcie, opowiem wam o mojej Polsce. O Polsce Mieszka i Chrobrego, jej świetności dla Kazimierza Wielkiego. O Polsce tonącej w zieleni traw, zieleni, jaka tylko jest możliwa pod polskim niebem. Opowiem o Polsce, o Kościuszce Kosynierze, co walczył w chłopskim stroju i o Piłsudskim, kto z legionami wyruszył do boju. O tęsknocie poetów Mickiewicza, Słowackiego i Norwida. A wiesz, ta tęsknota to ból i nieustanna myśl o łanach zbóż i smukłych brzozach, wierzbach rosochatych, płaczących ze swoimi synami. To rozpacz matek i ojców, rozdzierający krzyk ziemi polskiej, rodzicielskiej, znękanej, starganej, zszarpanej, strugami krwi polskiej zwilżonej. Chodźcie, opowiem wam o dzieciach wrześni i o pamięci polskiej mowy w codziennym pacierzu i o tym, co tacy jak wy i ja robili, by przetrwała, by nie zginęła, byście wy mogli żyć. Wojska moje zajęły Warszawę i wygrały bitwę pod Maciejowicami, sprawy zaczęły zmierzać ku rychłemu zakończeniu. Moi panowie, czas dla Polski już się skończył i trzeba raz na zawsze wymazać ją z mapy Europy. Musimy uczynić wszystko, aby Polacy już nigdy nie chwycili za broń i nie zburzyli na zawsze ustalonego porządku. Masz rację, Katarzyno. Dokonałem więc szybko tego, co dawno należało uczynić. Wiemy, że magnaci nam sprzyjają i dbają o własny interes. Ja przyłączę do mego cesarstwa tereny nad Bugiem, Wisłą i nadam im nazwę Galicji Zachodniej. Do mnie należeć będą pozostałe ziemie, na wschód od Bugu i Niemna. Ja zadowolę się resztą ziem, nad Pilicą i Bugiem, wraz z Warszawą. Gdzie kruszynę chleba podnoszą ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, panie. Moja biedna, moja nieszczęśliwa. Thank you.
Pomódl się, bracie mój miły, za Polskę. Pomódl się za ojczyznę. Pomódl się dzisiaj, siostro kochana, za Polskę. Pomódl się za ojczyznę. Ojców zwyczajem, Pannie Najświętszej pokłoń się nisko. Za chleb powszedni i za spokojne Twoje ognisko. Niebo rozciąga namiot błękitny nad Twoim domem. By nieprzyjaciel już Ci nie groził zagłady gromem. Pomódl się, bracie mój miły, za Polskę. Pomódl się za ojczyznę. Pomódl się dzisiaj, siostro i bracie, za wolność. Pomódl się za ojczyznę. Najświętsza Panienko, mój kochany tatuś dzisiaj odchodzi na wojnę. Zostawia mnie i mamusię. Tak bardzo się o niego boję. Drżę o jego życie, zdrowie. Zawierucha wojenna, nienawiść narodów, zachłanność rządzących zabiera mi ojca. Moje szczęście, moją miłość, moją dziecięcą radość. Co ja takiego strasznego zrobiłam? Dlaczego tysiące polskich rodzin płacą najwyższą cenę? Dlaczego człowiek morduje człowieka? Dlaczego ludzie skazują się na cierpienie? Dlaczego zabrano nam wolność? Dlaczego? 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 Spraw, żeby opamiętanie spowiło narody, żeby nienawiść ustąpiła miejsca miłości, żeby człowiek szanował człowieka. Najświętsza Matko, opiekuj się proszę moim tatusiem, przyprowadź go szybko do domu, do mnie i mamusi. Bólem serca muszę was opuścić. Z wami służba, służba ojczyźnie, służba naszemu wspólnemu dobru, Polsce. Muszę walczyć, żeby mój kraj, nasz naród zwyciężył, żeby moja córka żyła w wolnej ojczyźnie. Żegnajcie, moje najdroższe. Dbaj o siebie, uważaj na siebie. Kochanie, pamiętaj, że my tu na ciebie czekamy. Masz nasze wsparcie w myślach i w modlitwie. Wracaj szybko. Tatusiu, kocham cię, wracaj do nas. Co wy, biedulki, beze mnie poczniecie? Słuchajcie, słuchajcie, tatulek mi mówił, że proboszcz dostał pismo. Podobno w szkole nie będzie można wolno mówić po polsku. Teraz mamy się uczyć po niemiecku. Nie będziemy. Nie, nie będziemy. Wiecie co? Jak nauczyciel będzie nas pytał, to my milczymy. Milczymy! A gdy każe mówić Vater unser, to niech nikt gęby nie otworzy. To się nauczyciel zdenerwuje. Tak, a potem nas zbije, ile wlezie. Jak po rękach będzie prać, to trzeba zaraz polizać, to mniej boli. Dobrze! Choćby nas prał kijem nie ustąpić. Zgoda? Zgoda! Sztenow! Modlić się! Od siebie po niemiecku! Ojcze nasz, któryś jest w niebie! Deutsch! Święć się imię Twoje! Deutsch! Deutsch! Przyjdź królestwo Twoje! Idiotę! Policzę Sparta! Zawsze noszę w sobie list mojej ukochanej córeczki. Ja, zdawałby się twardy żołnierz, płakałem, gdy czytałem słowa skreślone rączką mojej Krysi. Tatusiu drogi i najukochańszy, wpierw Cię Najświętszej polecam Panience i promyk słońca posyłam najrańszy. Żebyś Ty wiedział, tatusiu, jak smutno w domu bez Ciebie i jak bardzo źle, jak dzień przechodzi w noc ciemną, okrutną, jak za serduszko coś chwyta i rwie,
jak my już dawno u śmiechu nie znamy, żebyś do Krysi wrócił i do mamy. Po coś, tatusiu, tak długo w tej walce? Tutaj słoneczko pomaleń się toczy, wszystkich coś boli, a nawet mojej lalce, drogi tatusiu, posmutniały oczy. A i w ogródku mniej pachnie kwiat róży, tak wszystko smutku wlecze się i duży. Długo bym jeszcze po papierze białym kreśliła, słowa mą rączką niewprawną. Krysia tatusia kocha sercem całym i nie widziała go już bardzo dawno. Tatusiu, dziś twa Krysia się nie smuci, bo tatuś listem przeczyta i wróci. Tatusiu, wróciłeś! Kochana córeczko, wróciłem do ciebie po długiej wojennej tułaczce. Przyszłam walczyć o wolność naszego kraju na wielu frontach. Najpierw u boku samego marszałka Piłsudskiego, w jego legionach. Następnie podczas powstania wielkopolskiego. Razem ze Ślązakami byłem się w pierwszym powstaniu śląskim, aby w końcu wziąć udział w naszej największej wiktorii, czyli w Bitwie Warszawskiej. Ale teraz wróciłem do ciebie i mam nadzieję, że już żaden Polak nie będzie musiał walczyć o wolność naszego kraju. Ale mam złe przeczucie. Odzyskaliśmy wolność! Hurra! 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 Przegońmy zaborców! Przegońmy! Cieszmy się, ludzie, za zwycięstwo! Hurra! Hurra! Wygraliśmy! Polska odzyskała niepodległość! Wolna i niepodległa. Po 123 latach niewoli i męczeństwa znów pojawiłam się na mapie Europy. Jestem na niej do dziś. Od was zależy, czy pozostanę na niej na zawsze. Ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z roku, co był twą stolicą lat 100, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz po wieku spod ziemia. Z ludów jedyny ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemiał, iż tym zwycięża jeno, że się broni. Żadne cię miana nad to nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą. Nie zginęłam, z martwych stałam, mimo wrogich burz. Stałam wielka i wspaniała w blasku jasnych złóż. Spadły pęta i kajdany, pieszną zdrady wróg. Czas wolności znów nam dany, wrócił mnie nam Bóg. Nasze pułki te sokole i nasz biały ptak rozwinęły wolne skrzydła w sam podniebny szlak. Niepodległa, z martwych stałam, niechaj dzwoni dzwon. Niech niebiosa pieśń się zbija z wszystkich polskich stron. Niestety, pomimo odzyskania niepodległości i zwycięskiej wojny z bolszewikami, Polacy nie mogli zbyt długo cieszyć się pokojem. 1 września 1939 roku Niemcy napadły na Polskę, rozpoczynając II wojnę światową, która okazała się najstraszliwszym konfliktem w dziejach ludzkości. Polacy znów musieli walczyć o swój kraj i to z o wiele silniejszym wrogiem, a raczej wrogami. Zobaczmy, jak to wyglądało. Zakończenie wojny i odrodzenie państwa polskiego i tym razem nie kończyło nasze dążenie do niepodległości. Polacy nadal musieli walczyć z okupantem, lecz tym razem były to władze PRL podporządkowane z moskiewskim mocodawcą, które brutalnie tłumiły wszelkie dążenia do zmian demokratycznych. Ciemno, więc niewiele już widziałam i pamiętam też
było ciemno. Wiem, że spoglądał błogostałam, tak jak stoi się w kościele. A więc stałam, nie widziałam, było ciemno, ale słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Podejdź bliżej. Więc podeszłam ja, skruszony obywatel, do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi. Nie podeszłam, posłuchałam, było ciemno, ale słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos siwy i subtelny, ale polski nieskazitelny. To nie wróg był, tędy zaraz mnie zapytał, czy mu światopogląd celny. A więc to nie wróg był nade mną, to nad głową tuż nade mną słyszałam ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Pomyliły się epoki, stulecia, było ciemno. Może to bliskie brzmiaki, bo tak sprawnie romantyczną wiarę krzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochany, dawno nie był widziany. Może Norwid, bo coś krótsze wzadzie, nad planety spada i grobi przecieka, ale skąd by? Skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś jeszcze może czekać? Teraz młodzi nie Norwidy, filozofie okrywiny, więc czyń ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Było ciemno, sama nie wiem jak do domu, wprost doszłam i do siebie. Było ciemno, a ja czułam się jak w niebie, a dlaczego nie wiem, nie wiem. Spoglądu było stała, wiesz się, zwariowałam, gdzie dziecko powtarza. Na głos, na głos.
dzisiejszej uroczystości i akademii, tak pięknie przygotowanej przez młodzież z zespołu szkół w Szczurowie.